awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdali. Ndi nthawi yabwino ino imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lopatulika. Pa tsiku la lero muliso ndine Malawano Vinjelo Kondwe tikumbira programu imene yambatipatsira ndalero ngwesiko Biblical Studies amene akutidziwitsanso kuti pano atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna zaphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri mwaulere. Kuyamba chaka cha 2027 mu January kumaliza 2028 mu November. Munthu ali nomwe umene kuzaphunzira ino khautani wamuna wampingo wa Khristu odali pa banja kapena ayi komanso kuti ali ndi certificate yake ya form 4. Mwina ndinu mwina ndiye adziwitseni za maphunziro amene wa Baibulo aulere azaka ziwiri. Komanso ampingo wa Khristu akudziwitsa za msonkhano umene likhale nawo chaka chino pa 14, 15, 16 August 2026 pa Mirundu Community Day Secondary School. Ni msonkhano wabwino umene umayitana wina aliyense wachipembedzo china chilichonse amakhala olandiridwa. Mwina muli ndi funso kapena ndimanga pokhudza program imeneyi komanso zokhudza school imene mukugwiritsa ntchito nambala iyi 0822 766 018. Mukatero mudzatothanitsidwa ngati mufuna kufunsa zokhudza school komanso zokhudza msonkhano umene ampingo wa Khristu aukoza wa zaka ziwiri. Msonkhano wa pa 14, 15 komanso pa 16 koma maphunziro ndamene ali zaka ziwiri school ya zaka ziwiri osati msonkhano wa zaka ziwiri. Paphunziro athu la number 35 paphunziro athu la banja tufuna tiyambe kuona kuva muronera kuti kodi nkoyenera kuthetsa banja. Funso limene unatidzifunsa anthu osiyanasiyana mu msewu mukhozopeza mayankho osiyanasiyana. Ndipo ndi funso limodzi lomwene anthu ambiri amafunsa ndithu pa zifukwa zosiyanasiyana. Ena akakuwuzani kuti likoza kutha pa akazi ngambiri amuna ngambiri palibenso chifukwa akhozotipatsa mayankho osiyanasiyana. Tikabwera buku la Mateyu chapter 19 verse 3 Yesu anafunsira funso limeneli kuti kodi nkoyenera kuti munthu akhozothetsa banja pa chifukwa china chilichonse. Anafunsa funso limeneli. Ndi funso lofunika ndithu kuti munthu upeze yankho ndipo yankho lake lichokere mu Baibulo. Ndipo kuti mufunsenso anthu ambiri monga mmene tafotokozera mayankho amene mungapeze ndi osiyanasiyana. Komanso mwina malamulo a dziko amathanso kulola anthu kuthetsa banja pa chifukwa china chilichonse komanso mosiyanasiyana pa zinthu zosiyanasiyana zimene mazipeza. Ndi funso lofunika kwambiri kuti munthu upeze yankho koma kugwiritsa ntchito Baibulo. Ndipo Paulo anazikambapo zimene zili mu buku la Korinto chapter 8 chapter 7 amini kuyamba verse yake 8 kumatsika musi. Tionapo zimene Paulo anafotokoza pa funso limeneli pofuna kupereka yankho limenelo. Anapereka malangizo abwino. Malangizo ofunika kwambiri kwa anthu amene ali pa banja komanso amene akuganiza kuti tsiku lina adzalowa pa banja. Chifukwa ndi chani? Mwina nthawi ine idzakufikira lina nunso mwina mudzapeze yankho la funso limeneli mukadzakumana naso. Kuti kodi nditani ndiyenera kutani? Choyamba chimene anachikamba pa verse 8 ndi verse 9 anapereka malangizo abwino kwambiri pofuna kuyankha funso limeneli. Mwana wa chapter 7 verse 8 ndi verse 9 kunena kuti koma ndinena kwa osakwatira ndi kwa mkazi amasiye kuti kuli bwino kwa iwo ngati akhala monganso ine. Verse 9 koma ngati sadziwa kudziletsa akwatitsidwe pakuti n'kwabwino kukwatira kuposa kutentha mtima. Ndi Paulo akunena kuti pamene ndifuna ndikuyankheni funso ili ndikupatseni zinthu izi. Ndi anayamba panga address funso kwa anthu gulu loyamba la anthu kwa iwo osakwatira ndi amasiye. Amasiye otanthauza kuti anakwatirapo koma anasiyidwa munjira ya imfa.
Ndipo ena amene oti akukula ndithu ali pa sinkhoti tsukula nga adzakwatira ndithu msingo umene ali oti akwatira. Ndakuti afuna apatse malangizo a mtundu wanji anthu amenewa. Apa Paulo sakunenanso tufuna tibwezeso sakunena kuti munthu asakwatira ayi. Koma manena kuti zotheka pamaso pa Mulungu kukhala osakwatira koma kukhalanso munthu olungama pamaso pa Mulungu amene oyera pamaso. So sikukwatira kumene umapangitsa kuti munthu ade pamaso pa Mulungu, sikukwatira kumene umapangitsa kuti munthu akhale oyera pamaso pa Mulungu ayi. Musayiwale kuti waletsa zadama lomwe anali monso enawa ndipo akuwauza kuti tsopano chofunika ndi chinthu ichi. Mwenena nanunso munakwatire, ena ndinu amasiye mutani. Kwa ena amaona ngati kuti zosatheka munthu kukhala osakwatira komanso osapanga dama. Anthu ena amaona ndi chamano la sizingatheka. Munthu osakwatira komanso osapanga dama. Izo zosatheka. Munthu ayenera kupanga ndithu dama ngati asali pa banja. Ayenera ndithu kupanga dama ndithu. Anthu ena amaziona choncho. Amaziganizira choncho. Ndipo veseka 8 kunoti kwa iwo amene ali osakwatira komanso kwa akazi amasiye mudziwe. Koma vesi 9 akupitiriza kunena kuti koma ngati sadziwa kudziletsa akwatitsidwe pakuti n'kwabwino kukwatira kuposa kutentha thupi. Ndakunena kuti ngati munthu wasankha kusakwatira wachita bwino komanso udziwe kuti ngati wasankha kusakwatira ndeti Paulo muchoke kwa Mulungu akunena kuti udziwe kuti ngati wasankha kusakwatira suyenera kugona ndi mkazi kapena ndi mwamuna chifukwa wasankha ndiwe. Koma ngati ufuna kugona ndi mkazi ndi mwamuna ndizione zoti kakwatireni kakwatiweni. Ndakunoti ngati munthu ali wamasiye kawachichepere ndakunoti ngati aona kuti thupi lake ali nkuthekera kuti akhoza kukhala pa banja akuti apite pa banja. Chifukwa kuti n'kwabwino kukhala pa banja kuposa matentha mtima zimene Paulo akunena. Chabwino kuti chimene mungachite ndichi ngati mukuona kunena kuti simungakwanitsa kukhala panokha pezani mwamuna pezani mkazi. Ngati kudziletsa kuli kovuta ngati Mulungu wakanika kudziletsa kuzilako lako zimayenera kuti zilako zalako zanuzo muzipezere malo abwino oti zikathere mmene muli m'banja. Ndi chimene Paulo akunena. Ndakunena kuti kwa inu amene muli osakwatira kwa inu amene muli amasiye muli ndi option awiri. Mukhoza kukhala osakwatira palibe vuto pamaso pa Mulungu. Koma ngati muona ngati simungakhala osakwatira fanya zilako lako kakwatireni osati muzigona ndi mwamuna kapena mkazi amene asali wanu. Ndi chimene akuwauza chinthu chimenechi. Ndicho yamba kuwauza gulu limene anthu amene ali sanakwatirepo ndi anthu amasiye. Gulu lachiwiri pa vesi 9 ndi vesi 11 afuna kukapeza yankho lija anayankhulapo za anthu awa kwa omwe ali pa banja. Vesi 10 ndi vesi 11 akunena kuti koma okwatitsidwa ndi walamulira. Ndakuti okwatitsidwa tsopano lamulo. Pamene aja amasiye ndi osakwatira akunena kuti akhoza kusankha kukalowa pa banja kapena kusalowa pa banja. Koma amene uralo alikale m'banja akunena zimene ndikuwuzana apa zili lamulo. Mulibe kusankha ndi chimene afuna kunena. Koma kokwatitsidwa ndi walamulira. Si ine ayi koma Ambuye kuti mkazi asasiye mwamuna. Akuti amene ali pa banja ndi walamulira. Si ine koma ndi Ambuye. Ndakuti Ambuye akunena izi. Akuzitenga kuti zimene anena Paulo. Ambuye anazinenapo Yesu Khristu ali pa dziko lapansi pano m'buku la Mateyu chapter 19. Ndakuti akunena izi ndi Ambuye ifa anazinenapo ali pa dziko lapansi pano. Akuti lamulo lake loti chani? Akunena kuti munthu ngati uli pa banja suyenera kuti uchokepo. Akunena choncho. Mkazi asasiye mwamuna pa vesi 11 akunena kuti komanso ngati ansiye akhale osakwatira kapena ayanjanitsidwe ndi mwamunayo ndipo mwamuna asalekane naye mkazi. Ndakunena kuti anthu oti muli pa banja kale musiyana ndi anthu amene asali pa banja. Amene muli pa banja kale lamulo linakuti simuyenera kusiyana. Koma nkutheka kuti mwasiyana pa zifukwa zina. Angazi ujangwa mwano, mwamuna ujangwa ipa, chani. Akuti ngati mwasiyana pa zifukwa zina mukosiyana. Koma mukafunanso banja, mwamuna wako ndiye moja, mkazi wako ndiye moja. Ndi chimene Paulo akunena. Ndakunena kwa inu amene muli pa banja ili lamulo. Ndakunena inu amene musali pa banja mudziwe kuti mukalowa pa banja lamulo likakumangeni ndili. Pano pamene musali pa banja lamulo limene muyenera kutsatiranso ndili. Mukhoza kusankha kukwatiwa kapena kusakwatira. Koma mukangokwatira palibe mwayi wosankha kuti ntulukepo kapena ayi. Koma ngati mwasankha kutulukapo akuti mukhoza kutuluka ndithu. Koma ngati palibe chifukwa choyenera pamaso pa Mulungu choti muchokere mukadzafunanso banja mkazi wanu ndi amene uja mwamuna wanu ndi amene uja. Ndi Paulo akunena kuti izi zimene muyenera kudziwa kuti mwamuna sayenera kusiya mkazi, mkazi sayenera kusiya mwamuna. Akuti izi ndi zimene muyenera kudziwa. Izi zimene pa vesi 11 akuti ngati mwasiyana simuyenera kukwatiranso kwina akafuna banja kuti muyanjanitse. Ndakuti ngati anthu mwasiyana kuti mkazi wanga ngovuta mwamuna wanga ngotere chabwino wina adzikhala uku wina adzikhala uku. Koma mudziwe kuti banja silinathe. Silinathe fika chani. Akuti izi akunena ndi Ambuye.
Ambuye anati chani pa buku la Mateyu chapter 19 verse ya 9 pamene amakamba zokhudza banja. Ananena kuti pa Mateyu chapter 19 verse ya 9 akunena kuti akunena mawu awo. 19 verse 9 akunena kuti ndipo ine ndinena kwa inu amene aliyense adzachotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo. Ndakuona kuti aliyense amene achotsa mkazi wake kosakhala chifukwa cha chigololo nakakwatiwa wina achita chigololo ndipo amene atenga ochotsedwa yake pangaso chigololo. Ambuye ananena kuti banja ngati lingathe pakhale chigololo. Ndipo Paulo akunena kuti ngati anthu mwasiyana popanda chigololo chabwino mukhozosiyana koma banja silinathe. Mukafunanso banja bwerera basi. Ndizimene lamulo la Mulungu likunena tsopano. Ngati mwasankha kusiya mkazi wanu kusiya mwamuna wanu pa zifukwa zanu chabwino koma banja silimakhala latha pamaso pa Mulungu. Ngakhale kukhotha gamule kaya mafumu gamule kazi banja lilatha mwamuna yamazoza mkazi wake idakhoza latha koma pamaso pa Mulungu ngati palibe chigololo banja silingathe. Ndakunena kuti kodi inu muzimvetsetsa zimenezi? Mukuzidziwa zimenezi? Ndakunena ili lamulo palibe babanja palibe zakuti mamuna ndiye wathetsa banja kapena mkazi ndiye wathetsa banja popeza onsewa ali ndi ulamuliro ofanana akunena choncho. Palibe zomati mkazi amene ndimusiya mamuna amene ndimusiya basi ndikamusiya ndipeza wina pa mtundapo. Ayi. Ngati banja latha osakhala chifukwa cha chigololo silimakhala latha banja. Banja kunena kuti ngati lingathe lithe chifukwa cha chigololo. Ndakunena kuti inu amene mulowa pa banja mudziwe ichi. Mamuna sayenera kuthamangitsa mkazi wake, mkazi sayenera kuthamangitsa mwamuna wake, mukakwatirana limenelo ndi banja. Ngati lingathe malingana ndi lamulo la Ambuye pakhale chigololo. Gulu lachitatu limene anadzikamba Paulo anakamba kuti nkutheka anthu ena ake mukakwatirana ndi munthu koma amene asalokhulupirira kapena amene asali mkhristu zimatha kuchitika. Pa verse ya 12 mpaka verse ya 15 anakamba zimenezo. Pa verse 12 akuti nati 1 Korinto chapter 7 pa verse ya 12 akunena kuti koma kwa otsalawo ndinena ine. Kwa otsalawo wanenapo anthu amene asali pa banja, wanenapo kwa anthu amene ali pa banja, ndakunena gulu lachitatu kwa otsalawo. Anena ati akunena kuti koma kwa otsalawo ndinena ine si Ambuye. Ngati m'bale wina ali naye mkazi osakhulupirira ndipo iye avomera mtima kukhala naye pamodzi asalekane naye. Ndipo mkazi amene ali naye mwamuna osakhulupirira navomereza mtima iye kukhala naye pamodzi asalekane naye mwamunayo. Verse 14 pakuti mwamuna osakhulupirirayo ayeretsedwa mwa mkaziyo ndi mkazi osakhulupirirayo ayeretsedwa mwa m'baleyo. Ngati sikudatero ana anu anakakhala osakonzeka koma tsopano akhala oyera. Koma ngati osakhulupirira achoke milandu yotere samangidwa ukapolo m'baleyo kapena mlongoyo koma Mulungu watiyitana ife mu mtendere. Ndipo Paulo apa akamba gulu lina lachitatu lonena kuti zimatha kuti anthu mwakwatirana ndipo anthu amene mwakwatirana aja ndi anthu wina ngokhulupirira wina ngosakhulupirira. Zitani anthu mwakwatirana wina ngokhulupirira wina ndosakhulupirira akuti zitani. Choyambirira chimene akunena kuti ngati mwakwatirana mwasankha kukhala ndi chinthu chabwino akunena choncho. Apa Paulo akutionetsa kunena kuti lamulo la banja silimapita kwa okhulupirira okhaokha kapena kwa akhristu okhaokha. Chifukwa kwa lamulo la banja loti banja lisathe chifukwa cha chigololo limapita kwa akhristu okha. Paulo sanakabweretsa zimene anena apazi. Chifukwa zimene anena apazi loti pali mabanja ena amene mwamuna ndi mkhristu mkazi si mkhristu. Ndakuti mwakwatirana ndithu. Ndakuti ngati mwafuna kukhala kulira nini khalani. Inakhala lamulo la banja anthu ena amene lamulo la banja limapita kwa akhristu okhaokha. Munthu amene asali mkhristu lamulo la banja silizimagwira ntchito. Akozokwatira akusiya akukwatiwa akutani chachani ngati afuna zabatizika zabatiza nikazaona namba 10 yemweyo palibe vure funa nali kunja. Kuzapetsa lamulo la Mulungu. Fala lamulo la Mulungu kuti zimatotheka mkhristu kapena si mkhristu anthu osakwatirana. Komanso tisaiwale kuti lamulo la banja linabwera mpingo osanayambe. Mateyu chapter 19 Yesu uja mpingo osanayambe. Tikabwera Genesis chapter 2 Adamu ndi Hava mpingo osanayambe. Ndati mpingo mabwera kudzapeza lamulo la banja lilipo kuti mwamuna mmodzi mkazi mmodzi ngati banja lingathe chifukwa cha chigololo. Ndakunena kuti zimatha kutheka anthu mwakwatirana wina ndi mkhristu wina si mkhristu. Zimatha kutheka ndithu kuti anthu mwakwatirana wina ndi mkhristu wina si mkhristu. Ndakunena kuti zitani tsopano pamene anthu mwakwatirana. Pa verse 12 akunena kuti pa verse 12 tendolengeni verse 12 1 Korinto chapter 7 koma kwa otsalawo ndinena ndine si Ambuye. Ndayizina maoti ndinena ndine si Ambuye anthu amati eya izi ndera nazilora yekha Paulo.
izi za murumu ake basi zizo chifaka maletsa komanso popeza iye sanali pa banja chifaka makangata kuyika lamulo lokhwima banja. Chena fulana zene samalanda zora kunena ndiyeyo. Koma nyamholo nantazo kuti zina zijamano nanena na ambuye anazinenapo pakamwa pawo ali pa dziko lapansi pano Mateyu chapter 19. Koma zinazi zoti munthu akwatira osakhulupirira akakhulupirira chikhisi nali sanayambe ambuye sanazinenepo. Ndakuti akunena izi ndani ndine sikuti akunena ndiye ifa Paulo amatsogolera ndi Mzimu Woyera lisayiwale. Koma akunena kuti nduluzikamba ndine ifa mukati mupite kwa ambuye mukakasaka simukazipeza. Koma ngati muzipeze ndi apa ine ndikunena ifa nditsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Ndi Mzimu Woyera chomwe nditsogolera kuti ndimene kuti pakisole ndinene izi zimene Paulo afuna kunena. Ndakunena kuti banja siliyenera kutha popeza wina ndi Khristu kumene wina si Khristu. Tione pa 1 Pedro tiyambireke pomwe pa 1 chapter 7 verse 16 pakurudziwa bwanji mkaziwe ngati udzapulumutsa mwamuna ndakuti wina ndi Khristu kapena si Khristu sizifukwa zoti banja lingathere. Banja ngati lingathe fa yoti pali chigololo osati wina ndi Khristu kapena ayi. Pa 1 Pedro chapter 3 pa verse 1 Pedro anakambapo chinthu ichi momwe mosaka zinu verani amuna anu ainu nokha kuti ngatinso ena samvera mawu akakodwepo opanda mawu mwa mayendedwe akazi. Ndakunena amapasanso Pedro amapatsa langizo mene kuti akazi inu mwina kutheka amuna anu sa Khristu samvera mawu koma khalidwe lanu likuzothandiza mamuna anu amvere mawu. Ndoti akuruza situation yonena kuti mkazi ndi Khristu mamuna si Khristu koma ndi banja. Ndi Paulo sakunena zomwezo kuti ndi banja ndithu pamaso pa Mulungu kawina amapemphera kawina sapemphera pamaso pa Mulungu ndi banja. Ngakhale limakhala m'mavuto wina ukulowera koma kuti pamaso pa Mulungu ndi banja ndithu. Ndi banja mwanji mwakwatirana muyenerera posatengera chipembedzo posatengera kuti wina ndi Khristu wina si Khristu. Ayi ndisena kunena ngati osakhulupirira vomera mtima kuti akhale naye kunena kuti isizobwera popeza osakhulupirira nthawi zina amathonera kuti inetu basi banja latha kungoganiza basi futi sasunga lamulo ndakuti ngati osakhulupirira waganiza kutero zikhozochitika ndithu. Pa verse 13 1 chapter 7 akunena kuti ndipo mkazi amene ali naye mwamuna osakhulupirira navomera mtima iye kukhala naye pamodzi asalekane naye mwamuna. Ndakuti mkazi wakwatira mwamuna kuti ngosakhulupirira wasankha ndi mtima wake akhale naye akuti musalole kuti banjalo lithe khalani ndithu. Chifukwa chana kupereka condition kwa osakhulupirira kuti osakhulupirira wafuna kukhala. Osakhulupirira futi sadziwa lamulo la Mulungu. Akozongodzuka lero kuti basi kwathu ndapita ine. Iwo khulupirira kuti utsolopita bwanji popeza palibe wochigolo. Osakhulupirira libe nazo za chigolo akozopita. Koma kuti koma ngati osakhulupirira wasanga kukhala pa banja khalani. Palibe vuto ayi. Pa verse 14 akuti chani? Verse 14 pakuti mwamuna osakhulupirirayo ayeretsedwa ndi mkaziyo. Akuti pakuti mwamuna osakhulupirira ayeretsedwa ndi mkaziyo. Amayeretsedwa bwanji? Banja limakhala loyenera ngati mwakwatirana anthu oyenera. Banja limakhala loyenera ngati anthu mwakwatirana anthu oyenera. Posatengera kuti wina ndi Khristu wina ayi. Kuyenera kulapa kwakuti kuti wakwatira mamuna oyenera. Mamuna oti sanachoke ku banja la chigololo kapena mkazi oti sanachoke ku banja la chigololo. Ameneyo ndiye oyenera. Ndakunena kuti ana anu sadzakhala oyera bwanja nanu amayera ifo chonero kuti Mulungu anakonza kuti anadzibadwa pa banja. Zimangochitika mwatsoka kuti ana mabadwa sabadwa pa banja koma Mulungu anakonza kuti ana abadwe pa banja. Ndakunena kuti ngati anthu mwakwatirana ndipo mwakwatirana anthu oyenera ilo ndi lamulo la Mulungu ndipo ndizo oyenera. Ndakuti banja limakhala loyera ana amakhala oyera banja loyera chifukwa chani? Posatengera Chikhristu kapena si Chikhristu banja limakhala labwino ngati mwakwatirana anthu oyenera kuti uyu sakuchoka ku banja la chigololo uyu sakuchoka ku banja la chigololo. Akuti ngati mwakwatirana loyera anasa amakhala oyera futi abadwa mu banja. Mulungu sanazikoza kuti anadzibadwa ku chibwenzi sanazikoza choncho kungokhala munthu kuvura. Zimatha kutheka osakhulupirira kuchoka pa banja. Ndakuti kuti achoke. Akati achoke sizotanthauza kuti banja latha. Pa verse 15 koma ngati osakhulupirira yachoka achoke. Akuti ngati osakhulupirira achoke sizotanthauza kuti Khristu zone mukati muone amene osakhulupirira akuchoka osati akuchotsedwa. Uyu akuchoka ifo lamulo la Mulungu salidziwa. Iwe amene umadziwa lamulo la Mulungu dzoti uyuyo achoke koma banja lilipo ndithu. Ndakuti ngati osakhulupirira wachoka chabwino achoke. Koma mudziwe kunena kuti sizimatanthauza kuti banja latha chifukwa banja limatha chifukwa cha chigololo. Koma musipanapeza kuti mbaleyo samangidwa ukapolo sali pa mlandu. Chimene amafunanthauza kuti yana afunanthauza kuti banja loti wina ndi Khristu wina si Khristu
amene sali mkhristu amapanga zinthu zambiri zolakwika zimene wewe amene uli mkhristuwe ukhoza kumangika kukapolo ifake chani chifukwa chakalero kuti ndifuna ndizipita ngati ufuna ndisapite undigulire galimoto iwe uganiza koma akapita kutengera mchikhristu banja langa lisokonera ndingulira kena kukhayikira ndifuna ndizipita ngati sundigulira ndipangira chakuti ndeti tsopano amene ali mkhristu amakhala kapolo kwa uyu ndapa kunena kuti mbaleyo samangidwa kapolo afuna ndizoti uyu akhoza kuchoka chifukwa wachoka yekha koma banja limakhala silinathe ifake ndi cha palibe chigololo ndipapa akonoti ambuye atitana kumtendere watitana ife mumtendere atitana ife mumtendere otani banja silene okhala chipsinjo koma limatokhala chipsinjo futi mwakwatana anthu okhulupirira zosiyana ndakoti auja akhoza kuchoka koma ngakhale achoke tisayiwale chinthu ichi kuchoka sizikumakhala kuti kwathetsa banja fata taona kale mbuyo muja kuti akuti ngati achoke akafunanso banja taona kale utanena kubwereranso ngati wachoka popanda chigololo wachoka popanda chigololo ndiye kuti banja silinathe banja linakalipa pamaso pa Mulungu chifukwa palibe chigololo. Mbaleyo alibe mlandu kuti iye ndiye wamuchotsa. Munthu ine ndikakwatira ndi mkazi osakhulupirira ndamuthamangitsa. Mkazi uja akapita kumene kuja ndathetsa banja ndine. Sukuti ndathetsa fori pali chigololo koma fori ndasemphana naye pa zinthu zina. Ndoti ndine mlandu ndine ife ndamene ndamba uthamangitsa ndinamene ndamba kuchotsa. Kotero okhulupirira chimene lero chita nchani osakhulupirira akachoka. Kuchoka sindati banja latha koma adikire. Chifukwa chimene imathetsa banja nchigololo. Ndero osakhulupirira chakapita kuja osakhulupirira akaphwanya malamulo a Mulungu pena pake. Akaphwanya ba mukapota osakhulupirira chakwatiwa. Kapena wakwatiwa. Ndakangokwatiwa ndero iwe okhulupirira udzakhala masuka ifa uja wopanga chigololo wathetsa banja. Koma iweyo ukamuthamangitsa uja iso kukakwatira iwe sokhala uli ndi vuto ifake nja ndamene wayamba kusokoneza banja lija. Popeza munthu wachoka sizimatanthauza kuti banja latha. Chimene chimathetsa banja ngati wina wapanga chigololo. Ngati palibe chigololo banja sira. Wanena kale Paulo kuti mudziwe chinthu ichi ili ndi lamulo ngati mwasiyana mukafunanso banja mubwereranenso ngati palibe chigololo. Ndiye gulu lachitatu limene akunena limene loti ngati anthu akwatana okhulupirira ndi osakhulupirira. Osakhulupirira tezera kuzochoka. Mbale alibe mlandu oti ndiye wayamba kusokoneza koma sizimatana zoti mkazi akangochoka kamene mwamuna akangochoka osakhulupirira kena koma ukwatire. Chifukwa wewe ukangokwatira iwe ndamene wathetsano banja pamaso pa Mulungu kupanga chigololo koma uja akachoka iwe dikira. Uone zimene achite kuja ukabva uchita ukwatiwa ndiro wathetsa banja fa wapanga chigololo kena kwa yokoso masuka kono. Chinthu chachifolo chimene alingamba verse 18 pano verse 25 anangamba kuti akhale momwemo anayitanidwira. Apasolo ndi fundo ine imene nthawi zinati kamapomba banja anthu ambiri amabweretsa mafundo zambiri kuti mwaona alisa akhale mmene anayitanidwira ngati mtima dzako lalikira lini mkazi wachitatu ndi ufuna ubatizika palibe fundo batizika ndi yemweyo chifukwa alisa akhale mmene anayitanidwira kodi amanena zimenezo ayi. Pa verse 20 akunena kuti Yesu akhale mayitanidwe amene anayitanidwamo. Kodi unayitanidwa uli kapolo usasamalako koma ngati ukhozanso kukhala mfulu chita nako ndiko. Pakuti iye amene anayitanidwa mwa Ambuye pokhala ali kapolo ali mfulu mwa Ambuye momwemonso woyitanidwanso pokhala ali mfulu ali kapolo wa Ambuye. Musanagulidwe ndi mtengo wace musanakhale akapolo a anthu. Verse 25. Koma verse 25 nimene I think inomaliza kunoti koma kunena za anamwali ndilibe lamulo la Ambuye koma ndikuwuzani choyesa ine monga wolandira chifundo cha Ambuye kukhala wokhulupirika. Tabira verse 20. Koma tibwere pang'ono pa verse 18. Kodi wayitanidwa wina odulidwa asakhale osadulidwa. Kodi wayitanidwa wina osadulidwa asadulidwe. Ndulidwe libe kanthu ndi kusadulidwa kulibe kanthu koma kusunga kwa lamulo la Mulungu. Ndiye watchulapo zinthu ziwiri. Ngati ndalidwa uli kapolo ukhala kapolo koma mwa Ambuye ukhala ndi mtendere. Ngati unayitanidwa uli odulidwa ukhala osadulidwa. Ngati unayitanidwa uli osadulidwa ukhala osadulidwa. Chimene amafuna kunena apa ndi chani? Polumikiza mavesi athu awiri verse 20 imene yona ija ndi verse zimene anthu amakondoigwiritsa ntchito kuti maona ukayitanidwa ndi umene ulimo khale mene ulimo. Amafuna kutanthauza kuti yani amafuna kunena kuti tisayiwale kuti
lamulo la Mulungu likubwera koma lowapeza anthu ena amene anasunga lamulo la Mose. Ndi anthu ena amafuna kunena kuti banja langa likutha chifukwa mwamuna wanga ngosadulidwa. Nde iwo afuna kuphatikiza malamulo awiri, lamulo la Khristu ndi lamulo la Mose. Lamulo la Mose anthu amuna amanenera kudulidwa, koma lamulo la Khristu zodulidwa kuthupi zopanda ntchito. Ndi akunena kuti anthu ena amaganizira zimenezo. Nde iyo chamauza kuti musaganize choncho ayi. Musaganize choncho ifake ndi nyani. Kudulidwa kapena kusadulidwa ngopanda ntchito. Ngati walowa mwa Khristu ulosadulidwa usasake kudulidwa fo ulodulidwe sukapulumuka nazo. Ngati walowa mwa Khristu ulosadulidwa usasake so kudulidwa ulosadulidwa usasake kuti in fact sungabwezereze. Zimenezo zopanda ntchito fo sungakapulumukidwa nazo. Koma chimene afuna kunena ndi chani? Apa makamba zandulidwe. Zimene anthu ena ndulidwa masokolezera mabanja mamuna amene namusiye ifake nchani? Ngosadulidwa. Koma wale befanya chigololoka. Zodulidwa zoto za Mose siza Khristu. Ndipo ngati muona apa pamene ali akhale mirana lilimo akamba zodulidwa komanso za ukapolo osati za banja. Palibe za kuti munthu wayitanidwa ndi mkazi wachitatu ndi akhale ndi mkazi wachitatu. Ngati wayitanidwa ndi mkazi woyamba wako ndi imweyo, ngati wayitanidwa ndi mkazi wachiwiri chofunika cha ulape uchoke pa banja lolakwikalo. Palibe za kuti munthu lowe mu mpingo ndi mkazi wachitatu kena kumati pachatu Baibulo anenera akhale anayitanidwa. Taona kale kuti kuyitanidwa kwapa nkwandulidwa ndi ukapolo osati kuyitanidwa ndi mkazi wanamba chani. Chifukwa ena amafuna kuphatikiza malamulo awiri amene samene ogwira ntchito nthawi imodzi. Ndipo Paulo akunena kuti kudulidwa kapena kusadulidwa isakhale chifukwa chothetsera banja. Banja ngati lingathe pakhale chigololo. Ndipo funso lathu Paulo watiyankha kunena kuti likuzothetsa banja pa chifukwa chilichonse. Hayi. Ngati banja lingathe lithe chifukwa chigololo osati chifukwa mkazi waye ngorere kapena ngorere. Ngati mwasiyana pa zifukwa zina akuti mukuzosiyana koma mukufuna banja mwamuna wako komanso mkazi wako ndiye maucha. Izi zimene Paulo amayankha zokhudza banja. Kuti ino banja lanu linatha chifukwa chigololo kapena linatha chifukwa chonero mnango ropa naye mkazi kapena mwamunayo kapena linatha chifukwa mwamuna ngosauka kapena mkaziyo anasiya kuoneka kapena amaonekera. Icho si chifukwa choyenera kuthetsera banja wasola Mulungu. Kanda fumu kanda khotha na gamula koma maso pa Mulungu ngati palibe chigololo banja silinathe. Ngati muli ndi mkazi amene munatenga olakwika limene si banja wasola Mulungu. Izi ndi zimene Paulo amayankha pa funso lonena kuti kodi nkoyenera kuthetsa banja? Banja ngati lingathe lithe chifukwa chigololo osati chifukwa chilichonse. Izi zimene timafuna tiphunzire pa phunziro lathu la tsiku la lero. Taonapo zimene Paulo wayankha zokhudza banja. Watiuza, watiphunzitsa, watizindikiritsa. Kodi mwaona banja lanu lotani? Ndi phunziro lathu limene nalo ndipo mnali ndine mbale wanu Vinjelo Gondwe. Tikumbire programu imene amatipatsira ndali Longosoka Biblical Studies. Mungozong'ang'ana phunziro limene pa tsamba lathu pa YouTube kung'ang'ana Longosoka Biblical Studies muzapeza phunziro limene komanso maphunziro ena. Mwina muli ndi funso zokhudza skulu komanso zokhudza msonkhano. Nambala ichanso ndi 022766018. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awiri aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwa tisadamu ndi hava kalelo. Muluzani seyawa atati lelo li muna kwa tisadamu ndi hava kalelo. Maawili aimamu